Nani kawe muwa muwa haya renda. T'es malade. Rangu risa pare sirikali yatsulwa. Ha? Numéro yo commissaire. Shia, ngandzao kawandzo rivelewane, hamba ze ndrongo wafanya mwana pvanu, kaya umrenge, umfanya djau, umfanya djau, hata bahi, ridjo, ridjo. Yafanya pvanu ngo. Yokado tsomrema basi, ndja, ndja, umfanya? Ndja mi ya tamba nguo. Do tsomrema, do tsomrema hindri. Yoko mrema hindri mbuda? Ndja mi karime mndru mika wa mndru. Ye humfanya? Ye mwana pvo wambalo nda mlazo marunkuni, wa himo marunkuni wena humfanya. Hatoka nkodeni hangu. Ukofanya? Nkodeni hangu kumfanya ndrongo hindri, kumnika mapesa? Au kumlisa mbahi? Tsi famille hangu. Ye hukomfanya pvo yatso famille yaho. Ye kufanya ndrongo hindri? Ye hamba hukomfanya. Kufanya ndrongo hindri? Kutsuhamba. Awe tsi wakati komromba. Ye ndo ndo ye ola mwana woromba ola. Ha? Tsina hata mba hindru na djo favori ni se. Alafu mwana, t'es un psychopathe. Tu es fou. Elle a 3 ans. Na mwana, maha miraru, mwana madola ola mndru wafanya ndrongo mandizo. Mimi heli naona, na pvimisa. Mkano djo urenga mndru mdzadze, kano djo urenga motro, mba mararu. Karimbala rasiha. Alewa. Yasendahu. Balo ndo commissariat de police. Hadjarenge mwana huo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsika uredjei pvanu ha umweshelezi zani mbapvi, ndrongo yakaye kaka mdjaziona, ngamdjoziona, ze ndrongo zadjiri Ntsudjini, za ukanga umna mwana yakwandza violewa ni mndru mduhazi wa maha mbese 40. Nge tsikandza nimwoneseni pvanu kaya ziconfirmé haka ye mwana ola yetsi mwema, hoka ola ye mwana uka ngena mbaba na mdzadze, mtsitsono uka nge mndru mduhazi. Ye mwana ola yetsi mnono, nge tsidjomba Mnyezi Mungu, ridjesheleye, reshele wanashe watru, reshele wana razaya, au kasi ngasi harumwa bumbwa sontsi pia. Ngarombe Mnyezi Mungu yaripve hatima ndjema, inshallah, handza Rabbal Alamin. Ngaridjuwa sontsi pia, ukaya si tsi malaika, si wanadamu, na Mnyezi Mungu harishishiya ze siri zahatru sontsi pia. Kaitsina sheha, kaitsina sharifu, kaitsina fundi, kaitsina tsidji mndru hindrini, ye mndru yatolwe nyongo mtrume basi, swallallahu alayhi wa sallam. Wonde mndru uko Mnyezi Mungu kadjaka yamshisha siri, hoka kadjaka na twabiya mbi. Mnyezi Mungu hamraha tsaka bure. Nimwambiyeni ukaya, bal hata ye mitrume, wakaomba Mnyezi Mungu yawapve hatima ndjema. Yawapvwele le fitina lahe duniya, ne ze adhabu za akhira. Nge tsikandza nimweshelezeni pvanu. Yedjo one video ila, yatsi partage. Neni yakahe partage, yazime. Reshelei, ba ngasi harumwa bumbwa. Karitsudjuwa madunga ridjo fanyadje. Uka zila mdzadze hahe kadja kusudiya, mbaba hahe kadja kusudiya. Tsimwambiyani uka ola mndru mwade. Bal beshe mndru mnono ketsi aula hodo partage ndrongo mbi hama nda zila. Haukaya maudu zidjo huhundra kutsudjuwa ngodjo kahamba dje. Na pvanu ngapvo wandru wazalwa zisilamu wafa makafiri. Ngapvo wazalwa makafiri wafa zisilamu. Ngapvo wazalwa wanono wafa wadjufumo. Ngezo zontsi pia ritsidiwaze ka Mnyezi Mungu ndo rendeso waye. Na reshele Mnyezi Mungu. Ridjuwe uka izo rizirendao sirini Mnyezi Mungu harishishiya. Uwo katsina mndru yamrao, katsina mndru djo uka humhukumu. Sha hakawonesa ye différence. Hakawonesa ujuzi. Hakawonesa ye imani. Hakawonesa ye za lazimu mwanadamu Isilamu. Hakawonesa uka sitara hinu ndrongo nkuu. Mnyezi Mungu katsina mndru djo mhukumu. Mnyezi Mungu katsina mndru yamrao. Sha harishishiya ze siri zahatru sontsi pia. Kapvatsi mndru ulo duniani udjamba katsina twabiya mbi. Kutsi mpaka ke weneza ndopvi. Sha nga weneza haho, ola ngeneza hahe. Na Mnyezi Mungu haridjishiya. Nge bali hata wapvenu weza haho, ketsi aula ho kari partage ndrongo hama nda izo. Nge tsika handza ridje reshelezizane pvanu, resheleye. Ka maudu eka hono mndru mo mdjini hanyu, hahondrana nambi, we ukoze roho ko yadjamba wewe personnellement. Nge tsika handza, ene mndru djo one video yinu. Reshelezizane, yaredjei pvo Mnyezi Mungu dju, yaelewe uka izo ya ensho leo, katsudjuwa ka izo ndizo yadjo enshi maudu. Ngasi wanono, tsimwambiyani uka ngapvo wazalwa na midu mili, omwiso hawo wanguha wakana mdzima. Ngapvo wazalwa na matso mayili, ofa hawo wafuna dzima. Ngapvo wazalwa zisilamu, wafu makafiri. Zo pia, ikara kudjafa, ngawe harumwa bumbwa. Nge ritsitseshelane, na reshele Mnyezi Mungu, ba harisitiri, pvatsu risitiriane, izo ndizo zakoni pveha pvanu watukufu. Wassalamu alaikum.